Shalom Bapak Ibu, selamat pagi. Kita bersyukur pagi hari ini kita akan belajar kebenaran firman Tuhan. Mari kita membuka bagian firman Tuhan dari Injil Markus pasal yang keempat, ayat yang ke-35 sampai ayat yang ke-41. Saya tidak tampilkan di layar, harap bisa membuka di gadget saudara masing-masing. Markus pasal yang keempat ayat 35 sampai 41 ini perikop yang sangat familiar bagi setiap kita, ya, tentang Yesus meredakan angin ribut. Ya, saya akan bacakan buat setiap kita Markus pasal yang keempat ayat 35 sampai 41. Demikian firman Tuhan. Pada hari itu, waktu hari sudah petang, Yesus berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang." Mereka meninggalkan orang banyak itu, lalu bertolak dan membawa Yesus beserta dengan mereka dalam perahu di mana Yesus telah duduk, dan perahu-perahu lain juga menyertai dia. Lalu mengamuklah taufan yang sangat dahsyat dan ombak menyembur masuk ke dalam perahu, sehingga perahu itu mulai penuh dengan air. Pada waktu itu Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam, maka murid-muridnya membangunkan dia dan berkata kepadanya, "Guru, engkau tidak peduli kalau kita binasa?" Ia pun bangun, menghardik angin itu dan berkata kepada danau itu, "Diam, tenanglah." Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. Lalu ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, "Siapa gerangan orang ini sehingga angin dan danau pun taat kepadanya?" Demikian jauh pembacaan firman Tuhan. Berbagai setiap kita yang membaca, merenungkan dan juga melakukannya di dalam keseharian kita. Nah, Bapak Ibu yang terkasih, kita percaya ini adalah perikop yang sangat familiar bagi setiap kita. Makanya tadi lagu-lagu sekolah minggu pun juga sudah ada lagu tentang angin ribut yang diredakan. Tetapi kita belajar sekali lagi dan kita meneliti kembali apa maksud atau message yang Tuhan ingin sampaikan bagi setiap kita. Kita melihat misalnya di dalam ayat yang 35 dikatakan, "Marilah kita bertolak ke seberang." Jadi ini dibuka saudara-saudara dalam setting yang menarik, ya. Marilah kita bertolak ke seberang. Saudara, ini artinya apa? Artinya Yesus sendiri yang memerintahkan murid-muridnya, betul tidak? Yesus sendiri yang mengajak. Yesus sendiri yang punya inisiatif, ya. Artinya apa? Artinya ternyata kalau kita bisa simpulkan, Yesus adalah sang inisiator atas kejadian angin ribut itu. Nah, saudara-saudara, kita bisa melihat bukan, kalau ternyata kalau Yesus yang mengajak, Yesus yang berinisiatif, lalu nanti terjadi sesuatu, berarti di sini Yesus juga yang menjadi inisiator. Nah, saudara-saudara, kita melihat bahwa ketaatan untuk mengikut Yesus tidak selalu disertai dengan berkat yang indah. Ketaatan untuk terus mengikut Yesus tidak selalu disertai dengan hal-hal yang menguntungkan bagi kita. Hal-hal yang mungkin bisa membuat hidup kita lebih bahagia. Ada banyak anak-anak Tuhan yang ingin ikut Yesus tetapi ingin supaya apa? Supaya kaya, supaya diberkati, supaya sukses, supaya pekerjaannya lancar dan sebagainya. Tetapi kita bisa melihat di sini bahwa ketaatan murid-murid untuk ikut Yesus tidak selalu disertai dengan berkat, saudara-saudara. Nah, kemudian kita bisa melihat ternyata ada musibah terjadi, angin ribut tiba-tiba datang kepada mereka. Misalnya kita lihat Ayub yang taat, setia, ikut Tuhan, dekat hidupnya dengan Allah, saudara, tiba-tiba terjadi musibah, bukan? Tiba-tiba dalam satu hari hartanya habis, kemudian anak-anaknya meninggal, terkena sakit penyakit yang sangat parah, sangat menyeramkan. Ini membuktikan bahwa apa? Ketika kita ikut Yesus, Tuhan tidak menjanjikan hidup kita menjadi lebih mudah, tidak menjanjikan berkat-berkat yang indah.
Bahkan Yesus pun juga demikian setelah peristiwa Yesus dibaptis oleh Yohanes Pembaptis. Nah di sini kita melihat bahwa ada suara yang datang dari langit, suara Allah Bapa. Anakku yang kukasihi kepadamulah aku berkenan. Tetapi apa yang terjadi setelah itu, saudara-saudara, Yesus dipimpin oleh Roh ke padang gurun untuk dicobai. Saudara perhatikan, di dalam satu paket ketika Yesus pun juga mengikuti kehendak Bapa, di situ justru ketika ia dikatakan anakku yang kukasihi, setelah itu apa yang terjadi? Yang terjadi adalah Yesus dibawa ke padang gurun untuk diuji atau dicobai. Nah kalau kita melihat iman daripada Ayub taat sama Tuhan, hidupnya tidak mudah. Yesus dikasihi Bapa juga mendapatkan ujian dan pencobaan. Berarti kalau kita ikut Yesus, saudara-saudara, maka ada hal-hal yang bisa terjadi dalam hidup kita. Ada musibah yang kita tidak tahu, yang mungkin Tuhan juga izinkan itu terjadi dalam hidup kita. Nah hari ini saudara saya nggak tahu dalam kondisi seperti apa setiap kita, tetapi paling tidak saudara kita bisa memahami isi hati Tuhan. Kita bisa punya perspektif yang benar terhadap peristiwa musibah atau hal-hal yang mungkin saudara-saudara kita tidak inginkan itu terjadi. Tetapi kita tahu semua ini ada di dalam kedaulatan Allah. Nah di sini kita melihat kembali bagaimana reaksi daripada murid-murid dan lalu kita bisa coba terapkan di dalam kehidupan kita. Yang pertama, murid-murid panik saudara ketika menghadapi musibah. Dikatakan dalam ayat yang ke-38 misalnya, murid-muridnya itu membangunkan dia dan berkata kepadanya, Guru, kau tidak peduli kalau kita binasa. Nah saudara-saudara kita melihat di sini yang terjadi ketika murid-murid panik apa? Imannya langsung hilang, imannya itu yang tadinya sudah percaya kepada sang guru, tetapi pada saat itu saudara langsung seperti luntur di dalam seketika. Dari mana kita tahu? Dikatakan di sini murid-murid berkata bahwa engkau nggak peduli. Yesus peduli sama mereka. Tapi mereka berkata kepada gurunya, engkau tidak peduli. Lalu dikatakan kita binasa. Ini belum binasa. Hampir binasa itu belum binasa, betul ya? Ini hampir binasa, belum binasa, tapi kita sudah binasa, mati dah gua, begitu ya. Nah ini saudara-saudara, murid-murid dalam kondisi iman yang tadinya sudah naik, kemudian turun seturun-turunnya. Dan kemudian kita bisa melihat, dikatakan di dalam ayat yang 40, Yesus berkata kepada mereka, mengapa kamu begitu takut, mengapa kamu tidak percaya? Nah di sini kita lihat bahwa benar-benar clear iman mereka yang tadinya nyata sungguh-sungguh tetapi akhirnya tidak percaya. Oleh sebab itu mereka berkata kepada sang guru itu, kau gak peduli, kau biarkan kami binasa. Nah bukankah seringkali ini terjadi pada setiap kita ketika kita menghadapi hal-hal yang membuat kita panik? Hal-hal penderitaan yang sangat mengejutkan dan datang tiba-tiba. Di sini saudara-saudara akan diuji iman kita. Saudara, siapakah murid-murid itu? Oh, saudara kita perlu memahami terlebih dulu. Siapa mereka? Mereka pakarnya masalah kelautan. Mereka pakarnya masalah perikanan. Nelayan bukan? Artinya apa? Sangat expert di bidangnya. Nelayan itu mengetahui beberapa hal, pengetahuan pelayaran, pengetahuan tentang ikan, termasuk pengetahuan tentang cuaca. Ini harus tahu, nggak bisa saudara-saudara kalau nggak tahu pengetahuan tentang cuaca tiba-tiba berlayar begitu aja, nggak bisa, nggak dapat lisensinya. Nah di sini saudara, selain mereka mengenali kualitas ikan yang baik, munculnya kapan, mereka juga harus mengenali tanda-tanda alam di laut. Ada ombak, angin, arus. Nah ketika ombak datang mereka harus melakukan apa? Ketika angin datang bertiup ke barat mereka harus bagaimana? Semua mereka harus kuasai hal tersebut.
Mereka pakarnya masalah kelautan, saudara-saudara. Tetapi pada saat itu mereka sepanik-paniknya. Saudara, apakah kita pernah mengalami turbulensi ketika naik pesawat? Saya yakin mungkin kita pernah sekali atau dua kali. Waktu pertama kali kira-kira apa yang terjadi? Waduh, ini apa nih begitu ya? Cuaca nggak baik nih. Waduh, ini apa nih ya? Waduh, ya berdoa macam-macam ya, begini, begitu ya. Nah, mungkin waktu kemudian mendarat dengan selamat, waduh, haleluya, puji Tuhan, nafas lega. Terus kemudian waktu balik lagi gitu ya, kita pergi ke luar kota atau keluar negeri, kemudian arah pulang, terus kemudian turbulensi, wah tenang, ini hari yang pertama aja kita udah bisa. Berarti yang kali turbulensi yang kedua ini kita sudah berpengalaman, ya kan? Nah, kita punya pengalaman akan hal ini. Nah, juga misalnya saudara-saudara, ketika turbulensinya sangat amat kencang, saudara, putarannya sangat kencang, biasanya ada yang bersuara. Pilot itu dia berkata, para penumpang yang terhormat. Wah, ya, ada suara yang sangat lantang, sangat tegas sekali dan menenangkan. Ini kapten Anda berbicara. Saat ini kita sedang mengalami turbulensi. Demi keselamatan Anda, harap tetap duduk dan kenakan sabuk pengaman. Kami perkirakan ini akan segera berlalu dan kami akan terus memberi informasi. Terima kasih atas kerja samanya. Wah, tenang ya. Karena apa? Karena sudah ada pengingat, remind. Kalau ini hanya sementara, nanti akan terlewati. Tetapi saudara coba bayangkan ketika cuaca buruk, lalu kemudian sang kapten itu dia dengan suara yang tidak jelas, terus kemudian suaranya bergetar, dia sendiri ketakutan. Para penumpang yang terhormat, saya sulit sekali untuk bisa melihat apa yang ada di depan saya. Tolong berdoa buat saya, tolong. Ini bagaimana? Saudara, kira-kira apa yang akan terjadi, saudara? Saudara, ini sangat menakutkan sekali, bukan? Jadi kira-kira saudara, mereka yang katanya pakar, mereka yang ahlinya di dalam laut itu, mereka yang ahlinya bisa melihat ombak dan bisa menerjang badai itu, tetapi mereka justru ketakutan. Di dalam kondisi panik yang seperti ini, saudara-saudara, apa yang Yesus lakukan? Tidur. Nah, ini lucu lagi, saudara-saudara. Murid-murid panik, yang pakarnya ombak, pakarnya laut, pakarnya kapal, pakarnya ikan, justru panik. Tetapi di sini Yesus itu justru tertidur. Tidurnya Yesus dan tidurnya murid-murid dan tidurnya kita itu berbeda. Yesus tertidur, saudara, di saat kondisi yang seperti ini. Kapan kita terakhir tertidur? Bukan tidur ya, tertidur. Semua nggak ada yang tidur ya. Berarti luar biasa ya. Kapan terakhir kita tertidur? Saudara, orang yang tertidur ya, biasanya ada kondisi-kondisi tertentu. Misalnya dalam kondisi yang sangat lelah. Misalnya dalam kondisi yang sangat capek. Tetapi dalam suasana yang hening, tenang begitu. Tiba-tiba aduh kantuk dulu. Atau di dalam mobil ada driver yang membawa kita ke sebuah tempat. Saya tertidur, capek sekali. Lumayan 1 jam saya bisa terlelap. Nah di sini saudara-saudara, dalam kondisi yang tenang biasanya kita tertidur. Tetapi saudara-saudara, di dalam kondisi yang seperti ini, Yesus tertidur. Mungkinkah kita bisa tertidur di dalam kondisi turbulensi seperti ini? Tidak bisa. Kita pasti panik, kita pasti kaget sekali. Tak mungkin ada yang bisa tertidur di dalam kondisi kita naik pesawat terjadi turbulensi yang sangat kencang.
Tetapi kita melihat di sini Yesus justru tertidur. Artinya apa? Artinya Yesus tertidur, dia pegang kendali. Yesus tertidur, dia berdaulat. Yesus tertidur, dia tahu kapan dia harus bertindak. Yesus sengaja tertidur, dia tahu dia raja alam semesta yang dia ciptakan. Setiap detil yang akan terjadi, saudara-saudara, dia tahu dan dia bisa pegang kendali. Yesus tertidur artinya apa? Dia sambil berkata kepada murid-murid, tenang, semua akan baik-baik saja. Tetapi di sini saudara-saudara, murid-murid panik. Karena apa? Karena dia sedang pegang kendali atas dirinya sendiri. Dia panik, kenapa? Karena dia pengen tahu apa yang akan terjadi nanti. Murid-murid panik, kenapa? Dia tidak percaya bahwa Yesus sedang pegang kendali atas hidup mereka. Disinilah kita bisa melihat di episode pertama, murid-murid panik, tetapi Yesus tertidur. Kemudian kita melihat yang kedua. Di sini murid-murid berdoa. Wah, ini hal yang positif saudara-saudara. Kenapa? Karena memang itulah yang seharusnya ketika di dalam kondisi yang panik, seharusnya kita berdoa. Nah saudara-saudara, respon positif dari murid-murid adalah murid-murid membangunkan dia. Ini yang saya maksudkan dengan berdoa. Yesus bangun. Nah di sini saudara-saudara, setelah Yesus bangun dan kemudian Yesus menghardik angin itu dan berkata, diam, tenanglah. Angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. Dan kita bisa melihat dari kalimat ini dan data ini, sebenarnya apa yang terjadi? Gelombang badai tidak bisa membangunkan Yesus. Hanya seruan murid-murid yang berhasil membangunkan Yesus. Hanya murid-murid yang punya akses untuk membangunkan Yesus. Oh, sungguh indah sekali bukan? Yesus tertidur dalam kondisi yang sangat panik. Gelombang badai membangunkan Yesus. Tidak bangun saudara-saudara, tetap tertidur pulas. Tetapi siapa yang bangunkan Yesus? Murid-muridnya. Dibangunkan Yesus meskipun dalam kondisi yang tidak percaya. Meskipun dalam kondisi yang kepepet. Ini power of kepepet saudara-saudara. Murid gak tahu lagi harus berkata apa. Pokoknya Yesus aja bangunin. Di sini Yesus bangun. Di sini Yesus kembali sadar dari tidurnya. Dan disinilah akses kita untuk berdoa kepada Tuhan. Apapun yang kita naikkan kepada Tuhan, dalam kondisi apapun, saudara pasti bisa membangunkan Tuhan. Saudara pasti bisa membuat Tuhan kita itu sadar dan terbangun dan mendengar doa kita. Itulah Tuhan kita. Ketika anak-anaknya yang mengganggu dia akan bangun dan dia akan mendengar seruan permohonan daripada anak-anaknya. Masih ingat quotes yang Tim Keller pernah katakan? Siapa yang bisa membangunkan raja? Bukan pegawai istana, bukan prajurit pilihan raja, tetapi anak raja. Di mana jam 3 pagi dia membangunkan rajanya meski hanya minta minum. Saya tambahin lagi, mesti tambah pipis. Raja itu bangun. Karena apa? Anak raja. Di sini saudara-saudara kita melihat bagaimana murid-murid itu, dia punya akses langsung kepada sang guru. Sehingga apa? Ia mau supaya Yesus bangun dan kemudian Yesus bangun. Yesus mendengar. Yesus tahu isi hati daripada setiap murid-murid itu. Nah di sini saudara-saudara kita melihat, ya ternyata apakah setiap permohonan kita pasti langsung dijawab. Kalau Yesus tahu isi hati kita, mana yang terbaik buat kita, Tuhan pasti jawab ya.
Tetapi kalau keinginan kita berlawanan dengan kehendak Yesus, ya Tuhan bisa jawab tidak. Tetapi di sini poinnya adalah Yesus pasti mendengar doa kita. Dan sehingga saudara-saudara kita bisa melihat apa sebenarnya yang ada di dalam doa kita. Nah, sekarang kita melihat bagaimana kita berdoa di dalam kepanikan. Saudara, ini sebenarnya adalah mengindikasikan apakah kita benar-benar menyembah Yesus atau justru berhala yang tersembunyi dalam hati kita. Berbeda dengan situasi yang tenang. Tetapi dalam situasi yang panik, saudara-saudara, apakah sebenarnya yang ada dalam hati kita itu akan terlihat? Saudara bayangkan ada di dalam sebuah perahu itu, kira-kira ketakutan apa? Kita sebagai orang percaya, bukankah kita tidak perlu takut mati? Karena apa? Karena sudah ada Yesus yang menebus dosa kita. Nyawa kita aman di dalam genggamannya, amin. Tetapi saudara-saudara tetap kita ketakutan, mungkin cara matinya. Tetapi bisa hal yang lain, kita ketakutan apa? Hartaku nggak ada di perahu ini, bukan? Oh, ada anak-anakku, ada keluargaku yang begitu aku sayang. Oh, ada hal-hal yang lain, ada kenyamanan, ada rumah, keinget lagi rumah. Oh, ada mobil mewahku ada di sana. Siapa? Aku belum masukin ke garasi. Nah, di sini kita akan melihat, saudara, ketika kita berdoa di dalam kepanikan itu, sebenarnya betulkah kita sedang berdoa kepada Yesus? Atau justru kita memang minta Yesus untuk apa? Memenuhi berhala kita. Ada berhala kesuksesan, berhala kesembuhan, berhala kenyamanan dalam hati. Supaya apa? Supaya ini bisa ditenangkan. Ini yang menggelisahkan hati kita. Sehingga kita boleh mendapatkan ketenangan dari Yesus. Berikut doa berhala. Saudara, seseorang mengatakan seperti ini. Ketika berdoa, ini doanya non-Kristen. Bukan doa Alkitab. Makanya saya tulis di sini doa berhala. Apa itu doa berhala? Dia berkata gini, ketika kamu dalam gelisah hatimu, coba pikirkan sesuatu yang hebat terjadi pada Anda. Mungkin itu adalah kelahiran seorang anak atau mendapatkan pekerjaan baru yang Anda inginkan, mungkin juga kekayaan dan kesembuhan. Biarkan diri Anda merasakan ketenangan itu sejenak. Seolah-olah baik, seolah-olah ini doa yang positif sekali. Dan bisa membuat hati kita menjadi tenang. Tetapi sebenarnya saudara secara filosofis sebenarnya apa yang dimaksudkan di sini? Bukankah di sini tidak ada Yesus? Tidak ada Tuhan? Dan bukankah yang diinginkan adalah apa? Yang diinginkan adalah kelahiran anak, pekerjaan yang lebih sukses, kekayaan yang lebih berhasil, kesembuhan dari sakit penyakit. Dan saudara bisa bayangkan ketika tidak mendapatkan akan hal ini, saudara-saudara mungkin dia akan lebih parah daripada kondisi sebelumnya. Dia akan lebih hancur, saudara. Kenapa? Yang diinginkan tidak didapatkannya itu. Saudara, kekristenan clear bukan bicara soal ini, saudara-saudara. Ini adalah sebuah bonus yang dari Tuhan, atas kedaulatan Tuhan yang diberikan kepada kita anak-anak. Tetapi kekristenan bicara soal bagaimana kita melekat kepada Tuhan di dalam kondisi yang panik, di dalam musibah yang terjadi. Kita ingat akan janji Tuhan, kita melekat kepada firman Tuhan. Dan disinilah saudara-saudara justru kita diuji di dalam kondisi yang tidak tenang. Mari kita lihat Markus 4 ayat yang pertama. Ini konteks ketika Yesus sebelum mengajak murid-muridnya menyeberangi danau. Dikatakan di dalam Markus 4 ayat yang pertama. Pada suatu kali Yesus mulai mengajar pula di tepi danau. Berarti danau yang sama.
Maka datanglah orang banyak yang sangat besar jumlahnya, mengerumuni dia, sehingga ia naik ke sebuah perahu yang sedang berlabuh, lalu duduk di situ, sedangkan semua orang banyak itu di darat di tepi danau itu. Nah di sini saudara-saudara, Yesus pakai perahunya, salah satu dari mereka mungkin punya Petrus, jadi mimbar, dia mengajar orang banyak. Dia berkhotbah kepada mereka. Saudara bisa lihat isinya apa aja. Nanti baca sendiri saudara dalam Markus pasal yang keempat. Setelah semuanya selesai, ada murid-murid juga ada di sana. Kemudian Yesus mengajak murid-murid saja. Perhatikan, gak semua orang banyak ya. Karena memang kapalnya gak muat. Tetapi Yesus juga punya agenda kepada murid-murid. The disciples. Ini ada agenda khusus yang aku berikan kepada kamu. Dan saudara clear di sini. Kenapa enggak semuanya? Kenapa Yesus hanya kepada murid-murid? Karena Yesus rindu agar murid-murid dapat merenungkan dan mempraktekkan firman Tuhan yang barusan diajar. Ada porsi yang lebih. Kalau dari kacamata Yesus, kamu dapat paket komplit, nak. Tapi orang banyak itu ya hanya sekedar mencicipi. Wah, khotbah KKR-nya luar biasa. Wah, gayanya Yesus hebat sekali. Tetapi untuk 12 murid, kamu ini paket komplit. Aku mau bawa kamu ke sebuah tempat untuk kamu bisa merenungkan firman yang tadi barusan aku ajar. Dan juga untuk mempraktekannya, melakukannya. Betulkah kamu sudah mengerti yang aku bicarakan tadi? Nah kalau begitu saudara-saudara, meditasi Kristen itu apa? Meditasi Kristen artinya kita merenungkan kembali firman. Kita sudah dapat firman, lalu bawa yang ada di kepala turun ke hati, tancapkan firman Tuhan ke hati kita yang paling dalam. Lalu minta pertolongan Tuhan untuk berani melakukannya. Dan disitulah kenapa Yesus bawa murid-muridnya. Karena dia tahu firman Tuhan yang disampaikan tadi belum masuk ke hati. Firman Tuhan tadi belum direnungkan baik-baik. Oh ngerti. Begitu dibawa dan kemudian terjadi sesuatu. Angin ribut terjadi, mereka panik. Firman Tuhan yang barusan diajar sepertinya hilang keluar kepala. Begitu ya. Bukan hafal di luar kepala, hilang keluar kepala saudara-saudara. Dan mereka seperti mereka belum pernah belajar kepada firman Tuhan. Seperti mereka belum kenal Tuhan. Seperti mereka belum tahu tentang isi hati Tuhan. Isi firman Tuhan itu. Nah, di sini Yesus bawa mereka. Ayo praktekkan firman Tuhan. Jangan sampai kamu terjebak di dalam kondisi yang mungkin itu membuat kamu tidak percaya. Karena apa? Karena kamu lebih mengikuti isi hatimu. Ketika kita berhadapan dengan musibah, ada dua yang kita pilih, firman Tuhan atau suasana hati atau mood kita. Nah seringkali mood kita ini lebih besar sehingga kita mengikuti isi hati kita. Itu bukan firman Tuhan. Paul Washer, dia berkata gini, I want to tell you something and I want to make it very clear. Don't listen to your heart. Listen to the word of God. Suara hati kita itu bisa bergema. Dan kerasanya itu hal yang baik. Tapi hati-hati. Itu belum tentu firman Tuhan. Itu bisa jadi suara daripada si jahat. John Piper, perasaan saya bukanlah Tuhan. Tuhan adalah Tuhan. Perasaan saya bukan kebenaran. Firman Tuhan itulah kebenaran. Enak gak enak ikutin firman Tuhan. Mood lagi atau gak ada mood ikutin firman Tuhan. Itu yang Tuhan mau. Mood bisa muncul belakangan.
Dalam kondisi seperti ini, saudara-saudara, kita perlu sungguh-sungguh untuk ngecek hati kita. Apakah kita sedang ikut firman, atau mood kita, atau suara hati kita. Kalau lagi panik, berdoalah. Dan renungkanlah. Tuhan selalu baik, tidak pernah merancangkan kecelakaan. Tetapi hati, kok yang terjadi seperti ini? Kita tahu mungkin Tuhan belum memberikan pertolongannya. Tuhan tidak pernah terlambat, namun juga jarang datang lebih awal. Peristiwa angin ribut, Tuhan bertindak tepat waktu. Jangan-jangan belum datang, memang pertolongan Tuhan masih, Tuhan bilang tenang itu masih oke. Nanti kita pengennya lebih awal datang. Tapi Tuhan itu in time selalu, saudara ya. Tepat sekali pada waktunya. Tetapi ketika tidak datang juga, kita sudah memohon dan mungkin Tuhan tidak menjawab doa-doa kita. Seringkali kita marah kepada Tuhan. Ingat, Tuhan sedang bekerja mendatangkan kebaikan. Apapun musibah yang terjadi dalam hidup kita, kita harus ngelihat Tuhan punya rancangan yang baik. Jangan sampai itu menjadi lupa dan panik karena segala musibah yang terjadi dalam hidup kita. Tetapi kita terus melihat Tuhan. Kita boleh ketakutan, kita boleh sedih, kita boleh cemas. Tapi cepat-cepat saudara-saudara kembali kepada firman Tuhan, kembali kepada Tuhan. Tuhan tidak pernah merancang hal-hal yang mencelakai hidup kita. Dan kemudian yang ketiga, murid-murid percaya. Murid-murid akhirnya percaya, saudara-saudara. Dan kisah ini selesai, angin ribut diredakan. Tetapi muncul ada kalimat yang penting. Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, siapa gerangan orang ini? Sehingga angin dan danau pun taat kepadanya. Nah ini menarik ya, kenapa ada muncul kalimat seperti ini? Bukankah happy ending langsung selesai? Begitu diamlah dan tenanglah, kemudian angin kemudian reda, danau pun tenang, selesai. Tapi muncul ini, mereka jadi sangat takut loh, kok jadi takut lagi? Tadi yang pertama juga takut, sebelumnya mereka takut. Apa bedanya takut yang pertama dengan takut yang kedua? Yang pertama itu takut sama apa? Takut sama badai. Takut sama angin ribut. Yang kedua, takut akan Tuhan. Atau kita bisa pakai istilah kagum. Siapa ini gerangan? Wah, keren sekali. Belum pernah aku lihat guruku melakukan akan hal ini. It's amazing. Siapa dia? Takut akan Tuhan menjadi solusi bagi kita yang sedang takut akan musibah. Apakah engkau sedang mengalami penderitaan, sakit penyakit, masalah ekonomi, pekerjaan sulit sekali hari ini untuk mencari pekerjaan, masalah relasi? Saudara, milikilah takut akan Tuhan itu. Ketika takut akan Tuhan itu bertumbuh, pengenalan kita bertumbuh akan Tuhan. Di sini kita makin tahu bahwa Allah berdaulat atas segala sesuatu. Berdaulat atas hidup kita. Dan saudara-saudara, ketika kita makin mengenal Allah yang berdaulat, kita makin tenang hidup kita. Karena apa? Karena kita langsung punya akses di mana Tuhan yang pegang kendali itu akan bertindak sesuai dengan waktu Tuhan. Dan kenapa saudara-saudara ketika kita takut akan Tuhan, maka ketakutan kita akan dunia, akan musibah berkurang. Karena ketakutan terbesar itu sudah dikalahkan oleh
Yesus Kristus. Disinilah di mana Yesus juga punya ketakutan. Yesus bukan takut terhadap alam. Yesus bukan takut kepada angin ribut. Yesus tidak takut pada prajurit Romawi. Yesus tidak takut pada cambukan, pukulan, ludah, semua. Yesus tidak takut. Tapi satu yang Yesus takutkan adalah ia takut terpisah dari Bapa. Ia takut terpisah dari kasih Bapa. Ia begitu ketakutan di taman Getsemani, ia berdoa sampai berkeringat seperti darah. Bahwa sebentar lagi ia akan harus dilemparkan ke badai murka Allah. Ia harus menerima badai murka Allah yang sangat besar itu. Yang tidak dapat dibendung itu. Dan itu disebabkan karena dosa-dosa kita. Dia menanggung hukuman kita. Dan di atas kayu salib itu Yesus menderita badai keadilan terbesar dan kekal. Jika Yesus telah meredakan badai yang terbesar, mengapa kita masih gentar menghadapi badai kehidupan yang lebih kecil? Masalah kita terbesar bukan sakit penyakit. Masalah kita terbesar bukan kekayaan atau kemiskinan. Masalah kita terbesar bukan perekonomian bangsa. Bukan. Tetapi dosa yang tidak dapat dipulihkan oleh siapapun itu. Di situ Yesus menanggung semuanya. Ada badai, angin ribut murka Allah yang harusnya menghempaskan kita, membawa kita kepada kebinasaan kekal. Tapi Yesus tanggung. Di situ hati Yesus untuk kita. Kalau yang terbesar saja Tuhan bereskan, apa artinya badai yang lebih kecil? Itulah ketika kita menghadapi badai, kita terkait dengan hati Yesus. Tim Keller di dalam sakit penyakit yang dia alami, dia pernah menuliskan begini ya. By the way, Tim Keller sudah almarhum. Tapi waktu dia mengalami sakit kanker, dia menuliskan di bukunya. Setiap kali saya meminta sesuatu, saya selalu mengingatkan diri saya bahwa saya sudah memiliki di dalam Dia yang terpenting dari apa yang saya butuhkan. Saya memiliki Dia, itu yang terpenting dari yang saya butuhkan. Yang penting aku sudah menjadi milik Yesus. Kemudian, jika saya berdoa untuk kesehatan istri saya dan kesehatan saya sendiri, saya harus menyadari bahwa satu-satunya penyakit yang benar-benar dapat menghancurkan saya adalah dosa. Dan Yesus telah mengampuni dosa itu. Tetap tangguh menghadapi badai, kuat menghadapi persoalan. Karena hatinya terkait kepada Yesus. Apakah hati kita tetap terkait kepada Yesus? Saya tidak tahu bagaimana kondisi hati kita masing-masing. Apakah reaksi saudara ketika menghadapi persoalan yang tiba-tiba datang? Mungkin hari ini kita baik-baik, tetapi boleh berefleksi kembali. Waktu kejadian-kejadian yang terakhir, musibah datang, bagaimana sikap hati kita?
Apakah dalam kepanikan kita masih berpegang pada firman Tuhan? Panik adalah reaksi yang wajar, tetapi justru di saat itulah kita berdoa, berharap kepada Tuhan, kembali andalkan Tuhan. Dan kita mengecek hati kita, apakah sungguh-sungguh Tuhan yang kita sembah atau berhala-berhala dalam hati kita. Betulkah kalau Tuhan yang kita sembah, Dia sanggup menenangkan hati kita? Mazmur 46 ayat 2 sampai yang keempat. Kita jadikan ini doa reflektif bagi kita. Mari kita baca bersama-sama, lalu setelah itu kita tenang di hadapan Tuhan. 1, 2, 3. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan. Sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Sebab itu kita tidak akan takut. Sekalipun bumi berubah. Sekalipun gunung-gunung goncang di dalam laut. Sekalipun ribut dan berbuih airnya. Sekalipun gunung-gunung goyang oleh geloranya. Mari kita tunduk kepala.